Hyvä. Hae vasen. Hae vasen. Vie oikee. Merita ei. Vie oikee. Vie oikee. Ei. Ei. Vie oikee. Vie oikee. Merita pelasta. Hyvä. Pelasta. Ei. Pelasta. Hyvä. Pelasta. Hyvä. Vie pelasta. Hyvä. Vie pelasta. Hyvä. Tänne. Hienosti. Hyvä. Se riittää. Hyvä. Hienoa. Kääntyykö se vähän liian aikaisin? Hyvä. Joo, okei. Hyvä. Hienoa. Tosi hienosti. Hyvä. Merita, hae vasen. Hae vasen. Hae. Ota. Pelasta oikee. Pelasta. Merita ei. Pelasta. Hyvä. Pelasta. Merita pelasta. Hyvä. Pelasta. Pelasta. Hyvä. Pelasta. Suoraan. Hyvä. Pelasta. Hyvä. Tänne. Hyvä. Hienosti. Hyvin. Hyvä, Merita. Hienosti. Hyvä. Hienoa. Hyvä. Hienoa. Tosi hienosti. Hyvä.